Mai chá ni pai tong tong khe. Chini evangelist dol rao mai chá ni pai tong. Tong khe mai chá ni pai tong, tong ojang bai. Mai chá khe haran kol. Jang bai se chini dol, evangelist dol mai chá naima le. Zaga ktorma se tong. Mai chá naima. Because only 3 hour, half hour is not enough. Mai chá naima zai tong ha. Boro bo. Okay, start. Boro chini pastor se. Merciful Heavenly Father, thank you so much. You are so kind and you are with us the night slumbering. Now you waken us with a new day, new life to enjoy. Father, we committed our lives in your care, for protection. And Father, at this moment we are here to take part the food you prepared. Thank you for this food and bless all the hand that prepare this food and all who are going to eat. Bless this food for our health and strength. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Start. Start. Mai chálai ni ha prarthana khe pai ye. Hapung chálai do. Chálai sidi. Bai, bole sini. Ngalei. Chánai. Mai jaga na. Tre khe pai do. Mai chani mandol. Ayo gusna nai hala. Hala ya de. Serial ba channai ya ta. Bo kata se. Chung mai chani pai do. Hapung chálai do. Kaham de. I hope today rice will be very Ayo, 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 tha, ayo. Uye tho ha. Ayo se, ayo bang, buka. Jang ba sala kan, chin pa ba na. Mui de thou kha, mui, mui. Mui thou kha de, brother. Mui de thou pusang a. Thou kha. Kala chin pastor se. Jang bele chini pastor rao tong kha. Thou thou, sir. Mane thou kha. Mane chini madam se. Kai di.